Aquí mi hermano va a comenzar un fuego ahorita. Aquí miren. Y vamos a comenzar. Hasta compró leña y todo, miren. Yeah, Him means business. something like that. Va en serio. Ahora sí ya tiene llama, mira. Esos palos se van a quemar bien rápido. I think so. Ahora sí ya está bien bonito el fuego, ya agarró bastante bien. Miren. Vamos a ver si esta gallina tiene huevos por aquí, porque aquí está parada ya ratitos y no se mueve. A mí se me hace que tal vez aquí solo está parada ahí haciendo nada. Nos va a caer. ¿Quién? La vara. ¿Qué estás haciendo, gallina? Aquí estoy viendo que no me vayas a ver. Pero solo está parada ahí haciendo nada. Solo parada. Por aquí han venido, mira, a estar escarbando. Sí, les gusta lo fresco. Ajá. No se mira nada, ¿verdad? Sí, porque ellas para poner huevo hacen un nidito. Sí. De repente cuando andamos cortando palos encontramos los huevos por ahí. Bueno, ahí mi hermano se puso a hacer ese fuego. Les encanta ponerse a hacer el fuego, especialmente así como mi hermano Lito, mi hermano Saí. Entonces, ahí ya se quitó las ganas, ¿verdad? El gusto de querer hacer un fuego, ahí sí que ahí ya estuvo. Aquí están las uvas, miren. Oh, Estas son las uvas todavía. esas les deberían de amarrar una mecate, un cabullo, Sí. porque ahí se enrollan. Ujú. Que se le ponen más palitos para conseguir un enrollado. Digo, al rato aquí van a dar uvas. Sí. Bueno, pues ahorita vamos en camino hacia Texas Roadhouse. Vamos a ir a comer unos ricos steaks por ahí. Vamos toda la familia casi, solo falta Carter. Viene Vita también y Elder, mi hijo, vienen allá atrás. Miren en aquel carrito blanco que viene ahí. Ahí vienen ellos. Y aquí vamos, por aquí va mi esposo Elder, mi querido esposo, por supuesto. Y también venimos con... Aquí mi mamá y mi hermano Saí. Aquí está mi mamá. Y aquí está mi hermano Saí. Así que ahí. Ahorita vamos a ir a comer. Aquí andamos disfrutando Logan ahorita, miren. Oh, come on, brother. Oh, come on. ¿A cuánto están? Oh, $2,000. Sí. Aquí andamos en Home Depot viendo a ver las decoraciones de Navidad. Miren, qué bonitas. Aw, gee. Isn't Qué Christmas just bonita. the greatest time of the year? The twinkling lights, the snowy nights, and best of all, celebrating with friends and family.
Oh, Olaf también. Ah, no tiene. Pero esta sí. The spirit? Qué bonito. Cierto, Capulino, que aquí tengo este. Ay, ma. Ya se vio que ¿Y este cuál es? es de noche, ¿verdad? Con el hacha. ¿O es el dragón? Muy bravo. Miren. ¿Cómo se ríe? Y este, el perro. Hey, you. Yes, you. Come over here and look what I can do. Did you like that? Well, you can customize all of that and more, even recording your own dialogue. But if you don't want to Wow. be a voice actor, that's fine too. I come with pre-recorded messages. You can choose emotion, writing, eyes, and voice. Miren cómo está ya el otoño en su pleno apogeo aquí en Logan, Utah. Miren qué bonitos los árboles, están hermosos. Miren. En estas últimas lluvias que han venido y que ha habido bastante frío, miren, los árboles ya están terminando de cambiar por lo que se mira. Qué bonitos. Oh, wow. Oh, wow, indeed. Qué bonito está. Wow. Vamos a ver por esta calle también. Hay muchos árboles. Oh, sí, qué bonito. Esta parte de aquí siempre está bien bonita, ¿verdad? Sí. Un túnel de árboles. Bien bonita. Wow. Bueno, ¿qué creen que estamos haciendo otra vez por aquí, por el lado de afuera? En la noche estamos haciendo otro fueguito por aquí, miren. Nice, aquí estamos encendiendo estos cartones con estos pedazos de madera aquí. Qué bonito se mira. Ahí está. Ahí va a agarrar ahorita. ¿Se quemó toda la leña del temprano? Yeah. Todo. Wow. No, pues sí. Hoy ya quemaron la leña, ¿qué? Ya, hoy en la tarde. Ya las gallinas se fueron a dormir. Allá pues está oscuro. ¿Cómo que horas son, muchachos? Como las 10. Son las 8:20. 8:20. 8:20 en el verano ahorita estuviera pero tremendo sol. Aquí estoy con Esaí, con Elder. La caja estaba buena para... Ay, yo pensé en esa caja, fíjate. Me olvido. Ah, Sorry. nice. Miren, se siente un calor tan bonito, tan rico por aquí. Todo está iluminado ahorita gracias al fuego, miren. A la luz del fuego. Los árboles ahí, todo. Lo que hace el fuego, ¿verdad? La luz que da, qué bonito. ¿Verdad? Ya. Ahí está mi brother cortando más leña. ¡Ay! Dije yo, no me voy a oír. Oh, wow, ahora sí, mira, está iluminando todo por aquí. The Dodgers are playing right now too. Oh, There's a lot of games going on. puede ser. Bueno, pues aquí estamos, miren, haciendo otra fogata. Se mira bien bonito el estar aquí afuera, quemando palos, ¿verdad? Es una bonita experiencia, especialmente ahorita en el otoño. Y pues aprovechando, ¿verdad? Que mi hermano está aquí, miren. Ahí anda cortando palos ahí con una linterna. Ahí va ya el fuego. Ya va quedando allí. A tirar estos ahí también. Ok, mira. Allí. Nice.
I should put more in the center. Qué bonito. Qué bonito se mira.